Selamünaleyküm ve rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün zikredeceğim sahabinin adı Hazret Musab bin Umer'dir radıyallahu anh. Hazret Musab bin Umer'in alakası Kureyş'in kabilesi Banu Abduddar ile alakası vardı. Hazret Musab bin Umer'in künyesi Abu Abdullah idi. Ayrıca künyesi Abu Muhammed dahi beyan edilir. Hazret Musab'ın babasının adı Umer bin Haşim ve annesinin adı Halasiyat Hanas bint Malik idi. Mekke'nin zengin bir kadını idi. Bayanı. Hazret Musab bin Umer'in annesi babası kendisini çok seviyorlardı. Hazret Musab bin Umer'in annesi onun kendi naz ile kendisini yetiştirmişti. En iyi elbise verirdi kendisine. Ve Musab Mekke'nin en güzel kokusunu kullanırdı. Ve Hazremi pabuç kullanırdı. Hazremaut'tan gelirdi bu. Zenginler için mahsus idi bu ayakkabı. Onu giyerdi. Oradan getirterek onu kullanırdı. Hazret Mahmud adından doğuyadır denize yakın geniş bir bölgedir. Güzel koku, güzel elbise ve güzel ayakkabı dışarıdan getirerek kullanırdı. Hazret Musab bin Umer'in karısının adı Hamna bint Haciş idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zevcesi Ummul Mu'minin Hazret Zeynep bint Cahş'ın kız kardeşiydi. Hamna bint Cahş idi onun adı. Bir kız Zeynep doğdu ondan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazret Musab bin Umer'i hatırlarsa şöyle derdi. Ben Musab'dan daha güzel ve yakışıklı ve naz ile ve zengin olarak yetiştirilmiş birisini görmedim. Hazret Musab bin Umer büyük eshablardan idi ve başlangıçta İslamiyet'i kabul edenlerden birisiydi. İlklerden. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Dar-ı Erkam'da tebliğ yaptığı günlerde kendisi İslamiyet'i kabul etti o günlerde. Ancak validesi ve kavminin muhalefetine düşünerek onu gizli tuttu. Hazret Mus'ab gizli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna giderdi. Bir seferinde Osman bin Talha kendisinin namaz kıldığını gördü ve ev ahalisine ve annesine haber verdi. Annesi babası kendisini hapsettiler
Kendisi hapiste kaldı. Sonunda hicret ederek Habeşistan'a gitti. Fırsat buldu, dışarı çıktı ve hicret ederek Habeşistan'a gitti. Belli bir müddet sonra bazı muhacirler Habeşa'dan Mekke'ye geri geldiler. Hazreti Musab bin Ömer dahi onlardan birisiydi. Annesi kendi kötü durumunu görünce gelecekte muhalefeti terk etti ve oğlunu kendi durumu üzerinde bıraktı. Hazreti Musab bin Ömer iki hicret etmek kendisine nasip oldu. Önce Habeşistan'a, daha sonra Medine'ye hicret etti. Hazret Sa'd bin Abi Vakas beyan eder. Hazret Musab bin Umer'i ben zengin iken gördüm. Müslüman olduktan sonra dahi gördüm. İslamiyet için o kadar sıkıntıya girdi ki baktım ki onun bedeninden cilt çıkıyordu. Nasıl ki yılanın cildi çıktığı gibi yeni cilt geliyordu. Hayret vericidir bu ifade. Hazreti Musab bin Umer bir defa radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna geldi. Kendi ashabları Resulullah kendi ashablarının yanında oturuyordu. O zaman Musab'ın paçalı elbise üzerinde demirden paçalar vardı. Bir tarafta zengin elbise, bir taraftan bu elbise paçalı. Ashablar Hazreti Musab'ı gördüler ve başlarını eğdiler. Çünkü Hazreti Musab'ın değişmiş durumunda kendisine yardım edemedilerdi. Hazreti Musab gelerek selam verdi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevap verdi ve en güzel şekilde selam verdi ve buyurdu ki elhamdülillah. Maddi insanlara onların maddiyatı, dünya onların yakışın. Ben Musab'ı o zaman da gördüm. Ne zaman ki Mekke'de ondan daha paralı bir kimse yoktu. Zengin kimse yoktu. Babasının en sevdikleri oğluydu ve Allah ve Resulü'nün sevgisi bugün bu hale onu getirmiştir. Her şey Allah ve Resulü uğruna bırakmıştır her şey. Hazreti Sa'd bin Abi Vakas beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Musab bin Ömer'i gördü. Naz ve nimetin durumunu hatırlayarak ağlamaya başladı. Eski durumu, zengin durumunu aklına geldi. Resulullah nasıl özveride bulunduğunu gördü. Hazreti Ali'den rivayet edilir. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte camide vardık. Hazreti Musab bin Ömer geldi. Bedeni üzerinde paçalı bir elbise vardı. Bir çarşaf. Resulullah onu görünce onun naz ve nimetini görerek ağlamaya başladı. Eski durumunu hatırlayarak ve şimdiki durumunu görerek. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Sizin durumunuz ne olacak? Aranızdan birisi bir elbiseyle sabahlayacak ve ikinci elbiseyle akşamlayacak. Yani o kadar eliniz açık olacak. Para elinize geçecek. Sonra buyurdu. Onun önünde bir kap getirilecek yemek dolusu ve başkası kaldırılacak. Yani yemek dahi çeşit çeşit olacak. Ve yemekler gelecek bugün revaç olduğu gibi. Ve siz evlerinizde öyle perdeler atacaksınız. Nasıl Kabe'de perde atılıyor. Çok zengin perdeler kullanılacak. Bu zenginlerin manzaralarıdır. Müslümanlar daha sonra zengin oldular. O günün Resulullah zikrediyor. Ashablar zikrettiler. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biz o günlerde bugünden daha mı iyi olacak? İbadet için farkı mı olacağız? Öyle zengin olursak o zaman ibadet yapacağız. Başka bir şey yapmayacağız. Ve çabadan kurtulmuş mu olacağız? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Hayır. Siz bugün o günlerden daha iyisiniz ve sizin bu durum, ibadetleriniz, sizin bu durumunuz daha yüksektir. Daha sonraki gelenlerin durumundan zengin iken. Sirat Hatam'ın Nebiyyin Hz. Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh hicreti Habeşistan'a hicret konusunda yazmıştır. Daha önce beyan etmiş bulunuyorum.
diğer ashabların zikrinde özet olarak burada da zikredeyim. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurması üzerine Recep 5 Hicri'de 15'te 11 erkek ve 4 kadın hicret ettiler Habeşistan'a. Onlardan Musa bin Umayr radıyallahu anh dahi vardı. Yazıyor. Bu çok tuhaftır. O ilk muhacirlerde daha fazla öyle kimseler vardı ki onlar Kureyş'in kuvvetli kabileleriyle alakalıydılar ve zayıf insanlar az görülüyor. Bundan iki şey öğreniliyor. Birincisi şu ki kuvvetli kabilelerle alakalı olan kimseler dahi Kureyş'in zulümlerinden korunmuş değildiler. İkincisi şu ki zayıf kimseler, köleler vesaire o kadar öyle bir durumdaydılar, zayıf durumda ki hicret dahi edemiyorlardı. Her neyse Mekke Kureyşlileri bunların hicretinden öğrendikleri zaman çok öfkelendiler. Bunlar boşu boşundan bizim elimizden çıkıyorlar dediler. Bu muhacirlerle arkaya gittiler, arkalarına. Sahile vardıkları zaman oradan gemi yola çıkmıştı. Bunlar başarısız olarak geri döndüler. Habeşistan'a giderek Müslümanlar emniyet buldular ve Kureyş'in zulmünden kurtuldular. Beyat-i Akaba Ula zamanında Medine'den gelmiş olan 12 kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ali üzerinde biat ettiler. Bunlar Medine geri gitmek istedikleri zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Musa bin Ömer'i onlarla birlikte gönderdi ki onlara Kur'an okutsun ve İslamiyet'in talimatını versin. Medine'de kendisi kari ve mukri olarak tanınırdı, hoca olarak. Mukri yani hoca adıyla tanındı. Meşhur oldu. Başka bir rivayete göre Avs ve Hazrec'in ansarları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetinde arz ettiler. Bize Kur'an okutmak için birisini gönderin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Musa bin Ömer'i gönderdi radıyallahu anh. Medine'de Hazreti Musab Hazreti Asad bin Zurara'nın evinde kaldı. Namazlarda imamlık görevini dahi yapardı. Hazreti Musab bu uzun bir zamana kadar Hazreti Asad bin Zurara'nın evinde mukim oldu. Daha sonra Hazreti Sa'd bin Muaz'ine muntakil oldu. Hazreti Bara bin Azib'den rivayet edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in muhacir ashabları arasında ilk olarak bize Medine'ye gelen Musa bin Ömer ve İbni Umme Maktum idiler. Medine'ye vardıktan sonra bu her iki ashab bize Kur'an-ı Kerim'i okutmaya başladılar. Sonra Ammar radıyallahu anh, Bilal radıyallahu anh ve Sa'd radıyallahu anh geldiler. Ve Hazreti Ömer bin Khattab radıyallahu anh 20 sahabelerle birlikte geldi. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teşrif buyurdu. Diyorlar ki ben Medine'dekileri asla daha mutlu görmemiştim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gelmesi üzerine o kadar mutlu oldular. Çocuklar ve büyükler, kızlar dediler ki kendisi Allah'ın Resulüdür. Bize teşrif buyurmuştur. Sirat Khatamun Nebiyyin Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh Hz. Musa bin Umayr konusunda şöyle beyan eder. Dar-ı Erkam'da bazı kimseler iman ettiler. Onlar sabikindendirler. Onlardan daha meşhur olanlar birincisi Musa bin Umayr radıyallahu anh Banu Abdüddar'dan idi ve çok yakışıklı idi. Kendi ailesinde çok sevgili ve sevimli, saygılı idi. Bu öyle bir gençtir ki hicretten önce Yasrib'e ilk İslami muballik olarak gönderilmişti.
ve onun vasıtasıyla Medine'de İslamiyet yayıldı. Sonra bir siret kitabında yazılıdır. Hazreti Musa bin Umer Medine'de ilk idi ki Cuma namazını kıldırdı. Hazreti Musa radıyallahu anh Beyt-i Akba Saniye'den önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetinde Medine'de Cuma namazının izni istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izin verdi. Hazreti Musa bin Umer Medine'de Hazreti Sa'd bin Khaysama'nın evinde ilk Cuma namazını kıldırdı. Medine'nin 12 kişisi katıldı ona. O sefer bir keçi kesti. Hazreti Musa bin Umer İslamiyet'e ilk kimseydi ki Cuma namazını kıldırdı. Fakat başka bir rivayet dahi vardır. Ona göre Hazreti Abu Umame Asad bin Zurara idi. Medine'de ilk Cuma namazını kıldıran. Neyse Hazreti Musab ilk muballik idi. Hazreti Musab radıyallahu anh Hazreti Asad bin Zurara ile birlikte onu yanına alarak Ansar'ın değişik mahallelerinde tebliğ için giderdi. Hazreti Musab'ın tebliğiyle birçok ashab Müslüman oldular. Kebair ashab mesela Hazreti Sa'd bin Muaz, Hazreti Abad bin Bişr, Hazreti Muhammed bin Maslama, Hazreti Usayd bin Huzeyr vesaire idiler. Hazreti Musab'ın tebliğ çabasından bahsederek Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh şöyle beyan etmiştir. Mekke'den çıkarken bu 12 Müslim rica ettiler, bir İslami muballik bizimle birlikte gönderilsin, bize İslamiyet'in talimatını öğretsin ve bize müşrik kardeşlerimize İslam tebliğini yapsın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Musa bin Umer'i gönderdi. O kabile Abdüddar'ın çok muhlis bir genciydi. Onun kendileriyle birlikte gönderdi kendisini. İslami muballik o günlerde kari yahut mukri olarak adlandırılıyordu. Onların görevi genellikle Kur'an okumak idi. İslamiyet'in tebliğinin bu en güzel yoluydu. Musab dahi Yesrib'te Mukri adıyla tanındı. Meşhur oldu. Musab radıyallahu anh Medine'ye vardıktan sonra Asad bin Zürar'ın evinin içinde mekamet etti. O Medine'de ilk Müslüman idi. Çok ihlas sahibi ve etkili bir zat idi. Bu ev bir merkez yaptı kendisi için, tebliğ merkezi, ve kendi görevlerini yapmak için her gece gündüz masruf oldu. Medine'de Müslümanlara içtimai hayatları vardı ve nispeten barış içindeydiler. Onun için Asad bin Zurara'nın teklifi üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Musa bin Umer'i Cuma namazı kıldırmasını emir buyurdu. Böylece Müslümanlar ortak hayatları başladı. Ve Allah-u Teala lütfetti ve az zamanda Medine'de her evde İslamiyet şöhret buldu. Avs ve Hazret çok acele bir şekilde Müslüman olmaya başladılar. Bazı durumlarda bir kabile bir günde hepsi Müslüman oldular. Banu Abdul Aşer'in kabilesi aynı şekilde birlikte Müslüman oldular. Bu kabile Ansar'ın meşhur kabilesi, Avs'ın bir parçasıydı. Mumtaz ve reisinin adı Sa'd bin Muaz idi. Kabile Banu Abdul Aşer'ın reisi olmakla beraber kabile Avs'ın lideri idi. Medine'de İslamiyet şöhret bulduğu zaman Sa'd bin Muaz onu kötü gördü ve ona mani olmak istedi. İslam olmadan önce Sa'd çok muhalif idi. Fakat Asad bin Zurara ile yakın bir akrabalıkları vardı. Yani birbirlerinin teyzesinin oğullarıydılar, kardeşiydiler.
ve Asad Müslüman olmuştu. Onun için Sa'd bin Muaz bizzat direkt olarak araya girerek mani olmaya çalışıyordu ki bir rahatsızlık söz konusu olmasın. Başka bir akrabası Usayd bin al-Hudayr dedi ki Asad bin Zürara yüzünden ben biraz utanıyorum. O Müslüman olmuştur ve tebliğ yapıyor. Sen git Musab'a mani ol. Asad bin Zürara'ya bir şey söyle, ona mani olacağına. Hazreti Musab'a mani ol ki bizimlerde bu dinsizlik yaymasın. Esed'e de ki bu yol iyi değil. Usayd Kubila Abdülaşşar'ın reislerinden birisiydi. Mumtaz. Babası Boğaz savaşında bütün herkesin lideriydi. Sa'd bin Muaz'ın yanında Usayd bin al-Hudayr kendi kabilesinin üzerinde etkisi vardı. Sa'd'ın söylemesi üzerine Musa bin Ömer ve Asad bin Zürara'nın yanına gitti ve Musab'a muhatap olarak öfkeli bir şekilde dedi ki sen niye bizim insanlarımızı dinsiz yapıyorsun? Bundan vazgeç. Yoksa iyi olmayacak senin için. Musa bir cevap vermeden önce Esed kolay bir şekilde Musab'a dedi ki bu kendi kabilenin etkileyici bir reisidir. Onunla kolay ve sevgiyle konuş. Musab çok edep ve sevgiyle Usayd'e dedi ki siz öfkelenmeyiniz. Lütfederek biraz teşrif buyurun ve tatlı dille bizim düşüncelerimizi dinleyin ve ondan sonra bir karar verin. Oturdu bunun üzerine. Usayd iyi, fıtratı iyiydi. Musa buna Kur'an okumaya başladı. Ve çok sevgili bir şekilde İslamiyet'in talimatından bahsetti. Hazreti Usayd o kadar etkilendi ki Müslüman oldu hemen orada. Ve sonra dedi ki benim arkamda öyle bir zat vardır ki eğer iman ederse bütün kabilemiz Müslüman olacak. Sen dur ben onu da buraya getireyim. Bu diyerek Usayd kalktı ve bir bahaneyle Sa'd bin Muaz'ı Musa bin Ömer ve Asad bin Zürara'ya gönderdi. Sa'd bin Muaz geldi ve öfkeli bir şekilde Asad bin Zürara'ya dedi ki bak Asad sen akrabalığın neticesi faydası alıyorsun, bu iyi değil akrabalık yüzünden, fakat böyle yapma. Bunun üzerine Musab aynı şekilde kolay bir şekilde yumuşak bir dille öfkesini giderdi ve dedi ki sırf biraz burada teşrif buyur ve benim sözümü dinleyiniz ve daha sonra eğer bir şey itiraz edilecek bir şey varsa o zaman reddedin onu. Sa'd dedi ki evet bu doğrudur, akıllıdır bu. Kendi mızrağını yere koydu ve oturdu. Kur'an-ı Kerim'i tilavet etti Hazreti Musab, sonra tatlı bir dilde İslamiyet'in usulünün talimatını izah etti. Daha fazla zaman geçmemişti ki bu put dahi ram oldu. Yani Sa'd bin Muaz dahi bu sözler dinleyerek kalbi yumuşadı ve Müslüman oldu. Sa'd Müslüman bir şekilde gusül ederek kelime-i şehadet okudu. Ve daha sonra Sa'd bin Muaz ve Usayd bin al-Hudayr her ikisi birlikte kendi kabile sahiplerine geri döndüler. Ve Sa'd onlara mahsus Arapça olarak sordu. Ey beni Abdülaşşal, beni nasıl görüyorsunuz? Dediler ki hep birlikte siz bizim liderimiz ve liderin oğlu lidersiniz ve sizin sözünüze tam olarak güveniyoruz. Sa'd dedi ki o zaman benimle birlikte alakanız yok. Siz Allah ve Resulüne inanmadıkça. Bundan sonra Sa'd onlara İslamiyet'in talimatını onların önüne koydu ve o gün akşam olmamıştı.
ki bütün kabile Müslüman oldular. Ve Sa'd radıyallahu anhu ve Usayd kendi elleriyle kavmin putlarını dışarı çıkarıp kırdı. Sa'd bin Muaz radıyallahu anhu ve Usayd bin al-Hudayr o gün Müslüman oldular. Her ikisi en büyük eshablardan sayılıyorlar. Ve Ansar'da Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh diyor ki şüphesiz onların yüksek bir makamları vardı. Hiç şüphe yoktur. Çok yüksek dereceliydiler. Özellikle Sa'd bin Muaz Ansar Medine'deki Ansarlarda öyle bir duruma geçti ki muhacirlerde Hz. Ebu Bakır'ın durumu nasıl ise bu genç çok ihlas sahibi, vefalı ve İslam ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aşığı idi. Kabilenin reisiydi ve çok zeki birisiydi. İslamiyet'te öyle bir duruma geçti ki özel kimselere ahas eshablara nasip oldu. Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh diyor ki onun gençlik ölümü üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Sa'd'ın ölümü üzerinde Rahman arşi dahi harekete geçmiştir. Gerçek bir doğru idi. Böylece hızlı bir şekilde Avs ve Hazret Müslüman oldular. Yahudiler korku dolu bu manzarayı görüyorlardı gözlerle ve diyorlardı ki bu ne olacak biz bilmiyoruz. Hz. Musab radıyallahu anh'ın tebliğiyle birçok kimse Müslüman oldu. Kendisi 13 Hicri Nebevi'de hac zamanında Medine'den 70 Ensar'ın ve bir delege ile birlikte Mekke'ye gitti. Onun zikrini yaparak Sirat Khatamun Nebiyyinde radıyallahu anh Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh değişik rivayetlerden özetle beyan etmiştir. 13 Nebevi'de Zilhacca ayında hac zamanında Avs ve Hazret'in birkaç yüz kimse Mekke'ye geldiler. Onlarda 70 öyle kimseler idiler ki ya Müslüman olmuşlardı yahut da Müslüman olmak istiyorlardı. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile görüşmek için Mekke'ye geldiler. Musab bin Ömer dahi onlarla birlikteydi. Musab'ın annesi berhayat idi. Müşrike idi. Fakat kendisini çok seviyordu. Geldiğini öğrenince ona mesaj gönderdi. Önce benimle görüş. Sonra başka bir yere git. Musab cevap verdi. Ben daha şimdiye kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile görüşmedim. Kendisiyle görüştükten sonra daha sonra size geleceğim. Önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna çıktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile görüştükten sonra ve durumunu ona beyan ederek daha sonra annesine gitti. Bunu dinleyerek, bunu görerek benimle önce gelmedi. Çok öfkeliydi. Onu görerek çok ağladı. Şikayet etti. Musab dedi ki anne ben sana güzel bir şey söyleyeyim. Senin için çok faydalıdır. Bütün karar verilmiş olacak kavgaların. O dedi ki o nedir? Musab yavaş bir şekilde cevap verdi. Yanlış şu ki putperestliği bırakarak Müslüman ol. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e iman et. O müşrikeydi. Dinleyerek gürültü yaptı. Ben yıldızlar adına yemin ediyorum senin dinine asla girmeyeceğim. Ve kendi akrabalarına işaret etti. Musab'ı yakalayarak esir alsınlar. Fakat o kaçarak dışarı çıktı. Hz. Musab bin Ömer'in zikrinde daha fazla zikri vardır. Bugün 2 cenaze, gayb cenazesini kıldıracağım. Onların zikri dahi yapacağım. Onun için burada Hz. Musab'ın zikrini burada ben sona erdiriyorum. İnşallah gelecek Cuma günü beyan edeceğim. Cenaze kıldıracağım cenazelerden birisi Malik Munavvar Ahmed Javed Bey'in cenazesidir. Malik Muzaffer Ahmed'in oğluydu. 22 Şubat günü 84 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
uzun zamandan beri ciğer hastasıydı. Tahir Harta tedavi gördükten sonra öldü, vefat etti. Musi idi merhum. Karısı dışında 4 oğlan ve 2 kız vardır varisleri arasında. Malik Munawwar Ahmed Javed'in dedesi Hazret Doktor Muzaffer Chaudhry idi. Ve anne tarafından dedesi, annesinin babası. Hazret Şeyh Abdülkerim Bey'in alakası Vazidpur zila Gurdaspur'dan idi, Gurdaspur ilinden ve dedesi Dharmkot Randhawa'dan idi. Her iki büyük zat Hz. Mesih Maud Aleyhisselam'a ehli üzerinde biat ettiler ve eshab oldular. Eshablık olma şerefine nail oldular. Malik Munawwar Javed 1968 senesinde Salma Javed hanım ile evlendi. Sufi Hamid Bey'in kızı idi. Hazret Hafız Sufi Ulam Muhammed Mauritius'un murabbisi. Mesih Maud Aleyhisselam'ın sahabı, onun torunu ve Doktor Safar Hüseyin'in torunuydu diğer taraftan. Hazret Sufi Gulam Muhammed Mauritius Hazret Mesih Maud Aleyhisselam'ın 313 eshablardan birisiydi. Böylece Malik Munawwar Javed'in dedeleri, karısının dedeleri 4'ü eshab idiler, eshablardan. Her 4 kimse kendi hayatına vakfetmek konusunda zikrederek Malik Bey bir seferinde şöyle buyurdu. Vakıf şöyle aklıma geldi. Ben 1982 senesinden Sarulan İctima'nın 4. halifenin konuşmasını dinliyordum. Amirul Mu'minin kendi konuşmasında vakfın önemini beyan etti ve konuşmanın sonunda bir cümle beyan etti. Anlamı şuydu: siz istemiyor musunuz ki sizin son nefesiniz vakıfta çıksın? Diyor ki bu cümle benim için bir dönüm noktası oldu. Dün düşündüm ki ben de vakfedebilecek miyim? Her neyse ondan sonra kendisini vakf için ileri sürmeye karar verdi. 10 Ağustos 1983 senesinde 4. halife Rahimahullah zamanında vakıf olmak istediğini söyledi. Bunun üzerine Hazreti Emirül Müminin 18 Ağustos 1983 günü vakfını kabul etti ve kabul ederek vakfını şöyle buyurdu: siz kendi işini toparlayın ve ve bana gelin. İş yapıyordu o zaman. 4. halife 28 Ağustos günü 1983 günü 28 Ağustos 1983 günü ilk olarak kendisini görevlendirdi. Vakalet, sanat ve ticarette idi. Ekim 1983'ten beri vakalet ve sanat ticarete göreve başladı. Vakıftan önce 16 sene Pencab hükümetin sekreteriyinde görev yaptı. Ondan sonra 10 sene kendi işini yaptı. Müdür olarak dahi görev yaptı. Review of Religion, sonra muavin nazır ziyafet oldu 1984 senesinde. 1987'den 2016'ya kadar naim nazır ziyafet olarak görevlerini yaptı. 1990 senesinde hükümeti kefalet 100 yetimlerin komitesi vardı.
onların ilk sekreteri olarak görevlendirdi. Görevini yaptı ve 20 sene bu işte görev yaptı. Hizmet etti. Hudamul Ahmediye Pakistan'da 1968'den 1970'e kadar Meclis Hudamul Ahmediye'de Kaid Zila Lahore kaidi olarak görev yaptı. Kaid ilinin aşağı yukarı 10 sene hizmet etti. Ansarullah da 84'ten 2014 senete kadar 31 seneden Ansarullah Pakistan'da Kaid Tahrik-i Cedid, Kaid Terbiyet, Kaid-i İşaat ve son 5 sene Sadr Meclis Ansarullah, Naib Sadr Meclis Ansarullah Pakistan hizmet etti. Devlet görevlisi iken bir vaka beyan ederek bir defa Malik Bey şöyle dedi. Hizmet esnasında bizim bir müdürümüz vardı. Çok mutaassıp idi. Ve mollalara bana gönderirdi tartışmak için. Böylece bir seferinde Allama Profesör Halit Mahmud'u getirdi. O gün çok ceyyid ulemalardan birisiydi. Onunla tartışmaya başladık. Bir şey yapamadı. Öfkelenerek sövmeye başladı. Bu mollaların durumu böyleydi. Müdür korktu. Bunun üzerine Allame Bey benim müdürüme hafsala vermek için dedi ki Mevla'nın kelimeleri çok öyledir ki kalpten inanıyorlar ki Allah ile cemaatin alakası vardır. Mevlana Bey diyor ki bunlar Allah ve Resul ve kitap yani kelam-ı ilahi öyle zulüm yaptılar ki Allah bunlara helak edecek. Allah ve Resul'e Kur'an-ı Kerim'e o kadar zulüm yaptılar rahmetiyle. Allah-u Teala bunları helak edecekti. Fakat niye helak etmedi? Her seferinde kurtuluyorlar. Mevlana Bey dedi sebep ne? Bunlar kendi namazlarında çok ağlıyorlar. Ben dedim ki Allame Bey yazılı olarak bunu bana ver. Niye dedim? Dedi. Pencapça olarak dedi. Bugün ben yazarsam siz yarın onu gazetede yayınlarsınız. Tab edersiniz. Demek ki kabul etme mecbur oldu ki Ahmedilerin ağlayışları bunların her zaman bunların işine yarıyor. Ve Allah-u Teala bunların sözünü dinliyor. Buna rağmen biz yanlış isek yine inanıyorlar ki Allah-u Teala bizim sözümüzü dinliyordur. Allah-u Teala bunların gözlerini açsın. Ve kavme kötü yola koydular. Allah-u Teala kavmi bunların zulmünden korusun, çıkarsın. Bu Moğlaların Muhammed Naviz Ziyafet Usame Azhar vardır. Diyor ki Malik Munavver Ahmed Javed Bey en yüce yetenek sahibiydi. Geceleyin dolaşırdı. Mevsime göre onlar için çay ve yumurtalar pişirip getirirdi. Daruziyafada çalışanlarla sevgi gösterirdi. Şefkat gösterirdi. Her evin çalışanın durumunu öğrenirdi ve mal yardımı da dahi bulunurdu. Gizli bir şekilde damadı vardır. Diyor ki Malik Bey kendisine bir defa dedi ki birincisi şu ki bana daima namaz kılmamı tavsiye etti. Hilafeti sevmemi, din hizmetini telkin ederdi. Diyor ki ben bir seferinde bana dedi ki emekli ayrıldıktan sonra bir sefer ben karar verdim. Ben şimdi emekli ayrıldım. Onun için tavvi çandaları yarıya düşüreyim. Gelir azalmıştır. Onun için ben liste hazırladım ve rüya gördüm. Yattım. Rüya gördüm. Allah-u Teala bana geldi. Ve Allah-u Teala bana dedi ki ben aleme kevnin Allah'ım sen çandalarını yarıya düşürdün.
gel seni kainatını götüreyim. Allah-u Teala bana dağları, ormanları, vadileri ve hepsini gösterdi ve dedi ki hepsinin sahibi benim, o zaman niye korkuyorsun? Ben bunu dinledim ve gözüm açıldı ve karı çandaya yarıya düşürme karar verdiydim, ondan vazgeçtim. Eskisi gibi çanda vermeye başladım. Bunun karısı anlatıyor. Vakfe zindagiden önce iş yaparken birçok para evine getirerek geceleyin dışarı çıkardı ve derdi ki şu anda ihtiyaç sahibi bulursak gerçekten ihtiyaç sahibi olacak. Adamın birisi orada duruyordu. Çok perişan idi. Dedi ki annesi çok hastadır ve elinde para yoktur. Bütün paraları ona verdi ve geri eve döndü. Muavin Nazır Ziyafet Asif Mecid'dir, murabbi. Diyor ki bazen kalabalık fazla olduktan sonra misafirleri yerleştirmek zor olurdu. Bazı misafirler büyüre gelerek sert cümleler kullanırlardı. Fakat merhum çok güler yüzlü olarak konuşurdu onlarla. Ben ona af dilediğini dahi gördüm. Merhum af dilediği zatlardan bazı kimseler onun çocukla yaşına eşit idiler. Bir defa ben misafire gittikten sonra dedim ki Malik Bey, ben çok eziyet duydum. Bu çocuktan sen af diledin. Dedi ki sen niye üzülüyorsun? Ben af diledim, sen değil ve iyi bil. Bunun Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın misafirleridir bunlar. Onların arkasına yalın ayak giderdi ve onlara razı ederek geri getirirdi Mesih Aleyhisselam. Bu onun misafirleridir. Bir defa diyor ki ben onun bürosunda oturuyordum. Bir olaydan bahsetti. Bir defa büyük bir zat benim büroma geldi öfkeli bir şekilde ve Pencapçı olarak muhatap olarak dedi ki sen Munavver Cevdet sen misin? O dedi ki evet benim. O büyük misafir dedi, muhatap oldu ve dedi ki Pencapçı olarak bu senin babanın langırhanesi midir? Hayır dedi babacı. Bu Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın langırhanesidir. Senin ve benim babamızın langırhanesidir. Kolay bir şekilde muamelesini beyan etti ve geri döndü. Bazen misafirler dahi bana da şikayet gönderiyorlar. Aşırı davranıyorlar. Şöyle davrandılar, böyle davrandılar. Araştırırsak öğreniliyor ki misafirlerde dahi sabır yoktur. Tabii onlara saygı göstermemiz lazım bu şubemiz. Fakat misafirler dahi güzel ahlak göstermelidirler. Ve böyle bir durum olursa yöneticilerle işbirliği yapsınlar. Her neyse. Malik Bey kendi vakfının hakkını verdi. Ve ben nazır ala iken o zaman nazır idim ve bu naib nazır idi. Ben gördüm cemaat mallarını sancılı bir şekilde onlara korurdu ve hak söz söylemekten asla vazgeçmezdi. Benim naibim idi. Cemaat konusunda bir şey daha fazla iyi olursa ben başka bir şey söylediysem hiç korkmadan, çekinmeden benim düşüncemin aleyhinde fikir ileri sürerdi. Böyle olursa daha güzel olacak derdi. Bu iyidir ki her vakfe zindagide olmalı bu iyilik. Kendi düşüncesini edebi göz önünde bulundurarak ileri sürsün. Hilafetin vefası yüzünden bu gereklidir. Her mektubundan belli oluyordu bu. Benimle ne zaman görüştüyse ben onu tahmin edebiliyordum. Allah-u Teala mağfiret eylesin, merhamet eylesin, derecelerini yükselsin. Karısına ve çocuklarına sabır versin. Ve onun iyiliklerini devam etmelerini kendilerine nasip eylesin. İkinci cenaze Mukarram
Profesör Muhammed Munavvar Şemim Halid'in cenazesidir. Şeyh Mahbub Ahmed Halid'in oğluydu. 16 Şubat günü 2020 senesinde 81 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ilahi raciun. Söyledim ki onun babası Şeyh Mahbub Ahmed Halid idi. İlk Nadir Talimul İslam College'de profesör idi. Sonra 3. halife kendisini Nazır Beytülmal görevini yaptı. Beytülmal gelir için uzun zaman Beytülmal'da görev yaptı. Sonra Sadr Cumhur Ahmediye olarak 4. halife kendisini görevlendirdi. Şemim Halid Bey onun en büyük oğluydu. Terk ettiği ikinci Şahida Munavvar Şemim ve ikinci karısından vefat edenden bir oğlu vardır, Halid Anvar. Kanada'dadır. 1964 senesinde 3. halife müdür iken, Talimul İslam College'de müdür iken, Sadr Cumhur Ahmediye'deyken Munavvar Şemim'in Halid'in nikahını mübarek camide kıldırdı. O zaman Hz. Mirza Nasir Ahmed 3. halife rahimahullah bu cümle söyledi. Profesör Muhammed Munavvar Şemim Halid benim çok sevgili dostum Mahbub Alem Halid'in oğludur. Benim kendi oğlum gibi kendisini seviyorum. Çok büyük alakası vardı. 3. halife ile büyük alakası vardı. Meclis Ansarullah Merkeziye'de Pakistan'da 28 sene hizmet etti. Müdür millileştirilmeden önce birkaç da profesör oldu. Millileştirildikten sonra dahi uzun zaman kolejde görev yaptı. Fakültede. Munavvar Şemim Halid'in ikinci karısı Şahida Hanım beyan eder. Mahbub Aleh'in oğluydu ve dedesi Şemim Şalid Maulvi Farzand Ali radıyallahu anh Khan Sahib Maulvi Farzand Ali Sahib İmam Masjid Londra olar görevinde bulundu dahi bu zat. Nazır Beytülmal görevini dahi yaptı. Munavvar Şemim Halid ve çok iyiliklere sahip idi. İlk vasıf halife ile çok sevgi ve itaat idi. Hutbelerini dikkatli bir şekilde dinlerdi. Ve çok noktalar bulurdu içinden. Namaz, teheccüdü kaçırmayan 5 vakit namaza bağlı. Hastalıktan dolayı camiye gidemezdi. Çok o zaman üzülürdü. Ve ağlardı ki camiye gidemiyorum. Kendi hastalık devresini dahi sabırla ve hafsala ile geçirdi. Öf dahi söylemedi. Elhamdülillah dedi daima. Şikayet bulunmadı. Din hizmetinde ihlas ve vefa onun iyi özellikleriydi. Sessiz bir şekilde hizmet eden birisiydi. Çok şefik, vefalı ve sevgili bir zat idi. Kolejde bir profesör idi. Ben de onun öğrencisiydim. Ondan sonra ben Amir-i Mukami ve Nazır Ala idim. Çok edebli bir şekilde bana gelirdi. Benimle alaka kurdu. Hiçbir zaman göstermedi ki sen benim öğrencim idin. Hilafet nizamı ve cemaat nizamına son derece bağlı bir zat idi. İtaat eden birisiydi. Hilafetten sonra dahi onun alakası olağanüstü bir şekilde alakası vardı. Allah-u Teala kendisini mağfiret eylesin. Sevgililerin ayaklarının altında yer versin. Onun akrabalarına, varislerini dahi onun iyiliklerini devam ettirmelerini nasip eylesin. Cuma namazından sonra her ikisinin cenaze namazını, gayb cenaze namazını kıldıracağım inşallah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر